Toujours la frontière, Fenestre mobedis sur une tout proche, constituis un territoire propice à l'imaginaire. Des immemorials fins a nos autores, que si soit la frontière de l'Ouest salvage des westerns, ou l'ultime frontière, l'espace infinite de la science fiction. Es le del territori territoire un su nouvelles courbières et la marche d'Espagne carolingienne, marcavolu’rilimi mit avan l’entrato din l’al andalus, la civilizaiu musulmano brillanto ke regnabo alaro suss la pininsulo iberiko. Aqueste paatge cambiadis, agitat los gigantsarpentas l la lauriion mudelat en detenzes immemorials ennda san lurereccio din la tupunimio, gigant, caramentro, sol’stinno bornnos e peirolebados si kiion fierrumen limites de la civilizaun umano x me la forrzos de la natura a laicalos son ciados les efigurs tuteros, transmesos lumment aòtz en leengu citano un catalano. Lu benci purtarion encar un còp lo resu desesperat del c cor de Roland de Rouncevals. Limites entre dus realialmes, limites entre dususmunds, laaicurbièros un estados tabelus sanctuari de Qres en Naili e d’ermitos crestias. mas la marcho del tens, De las armados e des estats immobilizo progressment la frontière; Carefourque des imaginaris, ven pau cap pauc, com dira Robert Lafon, cicatrice de l’istòria.